Super wsiadłaś. Ale ładnie. Hopa, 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 hopa. Zwaliłaś swoje rękawiczki. Hopa, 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 hopa. Pięknie, spalamy tłuszczyk. Ale Wikusia skacze. A co tam jest? Wypatrujesz gwiazdek, tak? Wczoraj była Wikusia na spacerku, tak? Oglądać gwiazdki. Nie ma w pokoiku? Mama nie zapaliła? Zaraz zapalimy. Czekaj, ty się buźku. No, hapa, hapa. Ojci już kręciałki schnął swoje po kąpieli, wywijaczki. Kręciałki, wywijaczki. Gdzie pojedziesz? Na tej zebrze już spać się chce? No to wyśmienicie o 9. Może Wikusia pójdzie spać? Proszę rękawiczkę. Nakładaj. Hopa, hopa, hopa. Nakładaj rękawiczkę. No nakładaj. Się nie udaje? Hopa, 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 bo będziesz miałyśmy jeden filmik taki piękny, ale się baterie nam wyskoczyły. Tak? Wyskoczyły nam bateryjki? Pokaż się, mordeczko. Mordeczko! Pusia! Pusia! No, hopa, hopa! Dość! A gdzie auto? Gdzie auto? O tu? Jest auto? No? No sama, tylko mama ci sekuruje. Będziuś. Gdzie autko? Zium, zium, zium. Brum, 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 jedzie traktorek. I ma oko. Chcesz traktorem skakać? No to ciekawe, jak się będziesz trzymać. Co? Jaki masz plan? Zaraz zęby wybijesz tym traktorem. Nie, traktorek odjeżdża brum, brum, brum. Jak chcesz, to się baw traktorkiem. No. Nie, już opałka nie jest traktorkiem. O, tu trzeba traktorek popuszczać. Zobacz, robi bądź. Bądź! Bądź, główką! Brum, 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 brum. O, tutaj, Wikusia. A tutaj. Brum, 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 brum. Jedzie przez most. O, wypadek. Wypadek taki. Co to będzie? Co? Policja przyjedzie, tak? Ma kółeczka i ma oczka. Co to nie jest dobry pomysł, żebyś się siedziała na podłodze. Bączku. Bączku, kędziorku mój. Kto jest kędziorek? Proszę, Wikusiu. Wikunia. Woda. No woda. Nie chcesz pić? Trzeba kupić takiego małego resuraczka, co tu się zmieści, nie? W kiosku. I będzie mógł wjeżdżać. O, widzisz, za duży jest, no. Za duże auto do zjeżdżania na górce. Zrób tany. Tiki. Gdzie ten odstaje antenka taka. No, wrzucaj kuleczki, tak. Teraz Wikusia. No, zrób zium. Zium. Ale ładnie. Jedzie kuleczka.
Anteny zrób. Co? A, uciekła jedna. Gdzie jest? A kuku. A kuku. Wikusia tutaj. Kuku. A kuku. Bączku. Bączku. Ach, jaka jestem zajęta zabawą. Przyleciały kuleczki. Przyleciały